Тадэжьи сыкӏогъагъ. Сачнэт, мы прическэр къысэкӏуа, хьауми кӏэкуащэу язгъэшӏа? Сыдэу уеплъы? Ай, дэгъу таущтэуми, хьакъу-хьакъу, удах. Адэ укъысэхъуапсэмэ сшӏэрэп, Сачнэт. Сыкъыохъуапсэн сӏомэ, псэлъыхъо уихъой. Сачнэт, мы сиджанэ кӏахьыӏоба, гушхо нахь кӏахьыцӏрэ нахь дахэ хъунба? Ай, ущыкӏэрэ икъун ар, зэрэкӏако. Ары адэ, отхъожьы, ӏофи уиӏэп, дэлъи уиӏэп. Тэ ӏофым тшъхьэ хэгъэнагъ. Ащ паекӏи псэлъыхъохэмкӏэ нахь лъапӏи тыхъурэп. Ар ошӏа, Сачнэт, уипшъэшъапӏэм ябгъэлъэгъурэр шъузыпӏэм лъапсэ фэхъу аӏуагъ. О узхэдэни, зыхэпхыни паеу къанэрэп, псэлъыхъо пчъагъэ уиӏ. Къахэпхын псэлъыхъо уасэ зиӏэ джащ фэдизмэ зы нэбгырэ ахэта? Ахэмытэу хъуна, мы чылэм анахь лӏакъо дэсмэ зэкӏэми къыплъэчъахьы. Щымыӏэ псэлъыхъу а зигугъу пшӏыхэрэр, Сачнэт. Шофер, водитель, фермер, тракторист, кӏо, узхэдэм фэдэ зи ахэслъагъорэп. Шъхьэм къэпӏопхъэны зыхъукӏэ, чылэми ара ныӏэп дэсыр. Тэдэ къэкӏыт а зигугъу пшӏы? Ай, ащ фэдэхэр арыба дэдэм нахь дэгъоу къэзгъахъэхэрэр. Ахьам, Сачнэт, сэ сызыфаер къыбгурыӏорэп о. Сэ сызыфаер псэлъыхъо лъэрыхь. Къалэм дэсэу машини зыфищэфын иамалэу. Ай, Уахьдэт, а Уахьдэт, ащыгъум Шъалихьэ шӏу плъэгъурэп ныӏа? А, Шъалихьэ шӏу сымылъэгъу мыхъунэу шъыд къысэхъулӏагъ, Хъудэ шӏумэ пхилъэсыкӏэу, непэрэзымафэм уисыфэпщхэрахьэу, щыуаным сыкӏэлъырытын ара? Афэдэ делэ щыӏэп. Джы сэ сыгу къэкӏыгъэ ошӏа, Уахьдэт? А, сэ мо сиджанэ къэмыцӏыц, непэрэзымафэм утшӏыгъэ сэмыр. Зэрэсшӏошӏырэмкӏэ, Шъалихьэ, пшъэшъэ белоручкэхэр, пшъэшъэ гъэшӏуагъэхэр икӏасэх. Хэта ахэ дэдэм зимыкӏасэхэр? Ай, адэ арба сэри сӏорэр. Джы сшӏэщтыр ошӏа? Унэгъо ӏофи, хэбзэ ӏофи чӏэзыдзыжьынышъ, сыӏыстыжьыщт. Ей, микъыӏохэр, уагъэӏыстыжьымэ, боу уӏыстыжьыпэн. Умышӏэзэ пшӏэнэу узежьэкӏэ, кӏэ иӏэп. Сы белоручк оӏоу оӏыстыхьыжьыкӏи, мэхьанэ иӏэп, ащи акъыл кӏыгъун фай. Арышъ, даже не пытайся. Ашъыу, тэри ощ фэдэ дэдэ тымыхъуми, зыгорэм фэдэ тыхъун. Кӏо, пшӏэрэп къыосӏотэ Сачнэт. Ащыгъум узщамышӏэрэ къуаджэ горэм кӏуи джахэу зыщышӏ нахь. Ащ фэдэ къуаджэ тэдэ къисхыта сэ? Непэ зыгорэм сыщыӏагъ пӏуагъ, сыд илажьа? А тытыт, хъухэщтэп. Сикъорэлъфэгъум зесэӏом, дунаим тетэ къытыригъэхъукӏыгъ. Цӏыф зыукӏыгъэмэ афэдиз раӏорэр. Ащ фэдиз къызыуеӏом о сыд епӏожьыгъ адэ ай? Уахьдэт, насып зыфаӏорэр пшӏэнэу уфаемэ, чыли бэли джыӏо къыригъэжьагъэти, Уахьдэти еплъи, етӏанэ насып зыфаӏорэр пшӏэщт, есӏожьыгъ. Еплъ Сачнэт ыӏохэрэр гъэшӏэгъонхэ еӏох. Эй, о лъэшэу ӏофы зыригъэшӏэу къыпкӏэупчӏагъа? Кӏо, къыскӏэупчӏагъэмэ джары джы. Сызгъалӏэ псэлъыхъомэ къахэхъощт шъхьэзыгъэузэ. Пшӏэхэнэп, пшӏэхэнэп, Шъалихьи къыкӏэупчӏагъ. Шъалихьэ ӏофэп ара? А, уипхъорэлъфэу зыфапӏом сыд ӏэнатӏа иӏэр? Эй, сыд ӏэнатӏэ иӏэщт? Колхоз конторэм учетчикэу чӏэс. Ай-ей, апфэдэхэр арба сэ сызгъэтхъэжьыпэхэрэр, ӏанэ. Зызнэмыстым тэбанэх, афэмышӏэтым ыужы ехьэх. Ятэкъэжъхэр ушӏоижьыхэу, хъудыр апыутысыкӏэу, урамым къытехьэхэшъ, зашӏоновэ адыгейцэу тетых. Шъхьэм кӏо, пкъым уанэ теолъхьэкӏэ зыпегъэлъына, джащ фэдэх ныӏэп ахэр. Зыпегъэлъынэп, пкъым уанэ теолъхьэкӏэ зыпына. Шъалихьэ зыгорэкӏэ Уахьдэт сыгу зэрэфыщытыр епӏогъэна? Уесӏуагъэп арэу, уфаемэ есӏот. А-дыдыд, Алахьым сыщеухъум, ащ кӏочӏым зэпырызынэ хэсэхы. Зымафэ сыӏукӏэгъагъэти, гуцаф къысфишӏы фэдэу сеплъы. Сачнэт, угу умыгъэкӏод, сэ сызфаем фэдэ зызгъотыкӏэ, ай, Шъалихьэ пӏэкӏэкӏэу о, дунэе нэфынэм зыдэхъун щыӏэп. А Уахьдэт, адэ а узыфаер епӏо хъущтба? Есэӏоба? Ай, нахьрэ шъхьакӏо имыӏэмэ. Еоой, Сачнэт, шӏулъэгъум шъхьакӏо иӏэжьа? Ыджыри сызгъэлӏэрэ псэлъыхъо къэкӏуагъ. Шъалихьэм фай Уахьдэт. Шъыфапшӏэрэ Ай, сыгукӏэ къэсэшӏэ. Ба теплъын. Тхьауегъэпсэу, Шъалихь, къеблагъ, къэтӏыс. Сыкъеблэгъэн? Къэтӏыс, къэтӏыс. Сыщысыкӏай, уянэ лъэгъун горэ дысиӏ. Ай, Шъалихь, плъэгъурэба мы бзылъфыгъэ цӏыкӏум шӏулъэгъуныгъэ къыпфишӏыгъэм щэхъу хэмылъэу зэрмырыт хъугъэу дунаим зэрэтетыр? Узыфаер къыпфаеп, узыфэмые къыпфай. Ахьам узкӏыфэмыери сшӏэрэп. Боу пшъэшъэжъые цӏыкӏу шӏагъу, орджэ дэгъу дэд. Дэи сӏорэп ныӏа, ау гум нэбгыритӏу зэдибгъэлъын плъэкӏына. Уахьдэт, етӏанэ игъэпсыкӏэхэр къызгурыӏорэп. Апэрэ мафэхэм хьаӏу-ӏум фэдэу къызгурыӏогъагъ. Джы ӏофхэр кӏэм факӏо зэхъум, кӏэплъэшъужьэу ыублагъ. Шъалихь, къыосӏотэр ошӏа? Сыгу урехьы сэ, сӏуагъэба къыосӏуагъ. Арэу, утэджи удэкӏоны зыхъукӏэ, ар мэкӏаӏоба, цӏыфыр шӏу плъэгъун фай. Чылэмэ яжьагъэм шӏулъэгъум сыдэу кӏыхьэ хъугъэу. Хьай, февраль къызтыбаӏоба, нахь къин дэплъэгъом къэс нахь ӏэшӏу мэхъу а шӏулъэгъур, пшӏэрэба? Истина узыбира. Сищыӏэныгъэ скӏэбгъэтхэжьынэу укъэкӏыгъа? А, зэ, зэ, зэ укъэмыбырсыр. А шӏулъэгъуныгъэм ыгъэлӏагъэ джыри зы нэбгырэ къэхалъэм дэлъхьагъэу цӏыф зэхихыгъэп. Тэрэз, сыда о узкӏэмысэмэркъэущтыр? Адэ, сыгъуна Шъалихь, шӏу уалъэгъу зыхъукӏэ, гум зеӏэты нахь, нэпсыр къыгъакӏорэп. Уахьдэт, оркӏэ гуӏэтыр сэркӏэ зэрэкъиныр къыбгурыӏоба? О зэкӏэ зэдэпӏыгъын уимурад. Гугъапӏэ симыӏэмэ уиӏэпи къысаӏу. Адэ, гугъапӏэ зэрэуимыӏэр къызыуасӏокӏэ, сауж уикӏыжьыщта? Сикӏыжьынкӏи хъун. Ащыгъум айнэмыӏо сауж уикӏыжьын амал уиӏэмэ, уишӏулъэгъу лъэшэп ныӏа? Уахьдэт, шӏулъэгъуныгъэм шъыпкъэныгъэ кӏымыӏумэ мэзахэ. Джары о узлъыхъурэр. О зизакъор ары гугъапӏэ зиӏэр, адрэмэ былым зяхэлъэп, кӏи зиӏэп. Сеплъыт сэ, шъыпкъэныгъэ зынэсын. О теплъыт, Шъалихь, щыӏэмэ лъэгъу. Хэтыкӏи къыпфэкӏуа? Сшӏэрэп, зыми сежэдэгъу тхьапэп. Ора Уахьдэт зыфаӏорэр цӏыкӏуа? Сэрын фай. Адэ фаер сыда зыщыщыр? Ощ нэмыкӏ горэм ар ыцӏэу джыри мы чылэм горэ дэса? Хьау, хьау, сэ закъор ары. Укъэзгъотыжьыгъэмэ, Лялько Тересович, Москва срочно телеграммэ къыгъахьыгъ. Сыд ыӏорэ? Хьалэкъо аэродромым самолетэ тет къыуаӏо, къэрэбыб аӏуагъ. Неущ щэджэгъоужым къэсыщт, яӏощт. Дэгъу. ӏофшӏапӏэм чӏэмысӏо. Джары шӏуми бзаджэми тызыхэтыр. Псэлъыхъо тыкӏуагъэми, ӏоф сшӏэныр, ыкӏэ сӏорэ таум ишӏагъэм хэлъытэс. Мы щысыр сикӏ. Мыр тигъунэгъу кӏал. Джащтэу пчыхьэ загъорэ къакӏошъ, сызэщыт тырегъэу. Алахь ӏэнэтӏэ дэгъу къыхихыгъ. О, тэбгъэшӏэгъамэ дэгъугъэ. Адэ о губжым ышӏэрэп. О ӏэнатӏэкӏи угубжы хъущтэп. Мыр ошӏа, осӏощтыр имыщэ мэлъатэ зыфаӏорэм фэдэу. Лал Патерезович! Алал Патерезович! О, Мы тхьамафэм зы сыхьат горэ свободно сиӏащт. Ма, секунда. О, тэрэзыщт. Ма, шэмбэт мафэм зы сыхьат гоу къыхэкӏы. Кӏо сыпшӏэн ады, а зы сыхьат закъори ахэмэ атебгъэкӏодэн. Тэрэзэтхэр. Хъопсапӏэм учӏэмыкӏ. Шалих, мыщ фэдэ чӏыпӏэм шъхьэ щыбгъэзыеми иягъэ къекӏыщтэп. Уахьдэт, ошӏэ-дэмышӏэ сыда къыохъулӏагъэр? Сиягъэ къыокӏымэ, сикӏыжьыт. Ха-ха-ха-ха, рэхьатэу щыс. Къэсыжь, къэсыжь, рэхьат. Дэгъура? Джы лъэгъумэ сэр ары. Сыд фэдэ ӏэнатӏэ уиӏэкӏи, сыд фэдиз улъэрыхьагъэми, сыд фэдиз былымрэ гъуатрэ уиӏэкӏи уинасып икъурэп. Арба? Хе. Ахэр зыгъэутыжьын, зэзгъэфэн шъхьэгъусэжъым ищыкӏагъ. Арба ӏофы зэрэщытыгъэр? Ары, ары. Ащыгъум цӏыкӏуа, укъыздэкӏощтымэ, ущэныгъ, уадэжь сыкъэкӏуагъ. Иджы къэпщаба? Къэщагъ. Кӏэлищ сиӏ. Свободен я. Ахэмэ узэрэхэкӏыщт уахътэ къыздэхъугъэкӏэ. Сыд пӏорэу уахътэр? Ахэм сымыхьазырэуи. Сыд зыцӏэбэри щыкӏагъэпи сыд ухьазырыщтыр? Непэ сызежьэм неущи щэджагъо сыхэкӏыщта сыхэкӏыщта? Время сыпшӏэшъыор. Узэрыхьащтым зэкӏэри хьазырыпсэ илъ, зубной щеткэм фэхъужьыгъ. Некӏо, уахътэ тыкӏэгъожьыщтэп. Аущтэу оӏомэ. Сэкӏуа. Сыкъэкӏопэн. Некӏо. Некӏо. О къоупсэ. Уишъхьэ зэгор къехъулӏагъ. Ышӏэрэ ышӏэжьырэп. О пэкӏэрэпба, егупшысэба? О, ащ шъогъомэ, ӏофыр гъэшӏэгъонба. Ай, мы шоферыжъым зы гъэшӏэгъон го къысиӏон. Илъэс псау хъугъо, кудэшъумэ пилъэкӏы морбы зэпашъхьэс. Ощ фэдэмэ садэкӏощтыгъамэ, джынэ сыщысыстыгъа пшӏошӏа? Ара услъэхьа? Игъогу маф. Сигъогу маф. Хьакӏэ, о къоупсэ. О папэ къэсэгъэубыт. Хьайопсэу къосэӏо, укъакӏуи, мыр зылӏэужыгъо зэсэбгъэлъэгъугъэбжьы. Опсэу. Обращайтесь. Э, сыд бырсыра мыщ ихъуахьыгъэр? Сыда къэхъугъэр? Э? Э, Лэлэ сыгъумыр. Ай, уахътэ еп. Кӏэлэ лъэрыхь, время еп къыбдэкӏонэу. Лэл, лъэгъун горэ уиӏа? О услъэгъу шӏоигъо сыкъэкӏо. Сачнэт, джыдэдэм сыдакӏо сэ. Хэты Шъалихьи? Сыд Шъалихь шъо? Ары, шъабэщт хьакӏэм кудэшъумэ пэу. Сэ фэдэу удэкӏона? Уздэкӏотэу фэдэ кӏэлэ лъэрыхьхэр ары. Хэта лъэрыхьэр? Сэрба. Сыдыгъо щегъэжьагъэ Лал, лъэрыхьы ухъугъа? Сыд Лала? Лаль Патерезович, прошу любить и жаловать. Э, колхоз конторэм учетчикэу чӏэсмэ. Сыдыгъо щегъэжьагъэ Лал. Айщэт ары мыхъуагъэмэ, пшъэшъэжъыер нахь тэрэзэу згъэсэщтыгъагъэ. Сэ сшӏэни, къыплъэгъущта мыр джыри? Айуа фэдэу. Оры. Сэ сыд? Бгъэкӏэрыплъыщта мыщ джыри? Хьау, хьау. Сэ сызыфэягъэр джары ныӏэп. Изытет къышъосэӏокӏи пшӏошъ хъущтыгъэпти, нэрылъэгъу къышъуфэсшӏыгъ.